Thang ni phai ingkora bom kurani Delhi along ke do Constitution Club of India a hemalong non ki khibom Longmir Jeng College principal Dr. Bibison Rongpi honoris causa doctorate degree mati PhD anong a Hessen International University Germany along pen kelong pon labang sonong e kelong dun ke alangli karbi anglong long tok lang mo mati education aphan RD ki pipi ka jok pensi kelong dun pusi birta riptun long alang li suri hini ra kreplia ningkan pen ke bangdeng ki Charlie au somar tuma phan aki joy pen loke than pang chingsi pining suri hini ra ing kwara plia ningkan an than bom alang li aki joy pen ke bangdeng au somar tuma phan loke than ningkan se kep la pen kep anbak dulu alang li loke than ka chepaduk pika jok osomaratum ke bangdeng ang thek mati a result ami me parpi an pusi ke ongdong ara ratum chini jesemet choki hola dipu lapen korkan thiara ratum pen chethan pon pinpur pon me Dr. Bibison Rongpi kedam tang surehini ra inkora ke thom aningkan triachiklo Dilhialong Best Young Principal of the Year Award mati anong eta kelong tang abang thuli laso pen non let hota doctorate degree chapalong thusi karbianglong ara da phan nongmi ewan pilo Congratulations, Dr. Bibison Rongpi. Choki hola pen Sonjit Crow Karbianglong line